ka Alifeyo ekufaneleka ukuba unayo ubrother onguYakobi, kodwa apha eBhayibhileni ayichazi incakasana obudlelwane babo. uMateyu ke apho azalelwa khona, abantwana bebenikwa amagama amabini. Igama lokuqala likaMateyu yayinguLevis, igama awalinikwayo elalibonisa ukuba uzaba yintoni na emhlabeni. Igama lesibini awalinikwayo yayiligama lesiGrike elithi Matthias, elaguqulelwa ke esilungwini lisithi Matthew, elithetha ukuthi he is the gift of the God, okokuthi ba usisipho sikaThixo. uMateyu ke nguye wayengumbuthi werhafu eCapernaum. Udibana noYesu eseofisini yakhe apho aqokelela khona irhafu zabantu. Phaa kuchapter 9 verse 9 ithi uYesu kuye wathi, ndilandela. Kuthiwa kwa oko wesuka ke uMateyu wamlandela uYesu, wangomnye wabafundi bakhe. Xa ndizovula ke ephaleni ndihambe nayo indlela sizokwazi ukushumayela phaa kulaa ndawo sizawuthandazela kuyo ethi nina niyityiwa yehlabathi. uYesu apha kule vesi uthetha nabafundi bakhe esentabeni esithi kubo bayityiwa yehlabathi, ethetha ukuthi le nto ithethwa apha it's a metaphor, ayithethi literal babayityiwa. Esithi ke uYesu kubo babeyityiwa nje nanjengompheki etyiwa sayazi uba isisinongo etyeni kupheka. Ize ithi ke atyiwa leyo iyakwazi ulungisa izinto azingakwazi ubola as i-preservative. Ukuba ke ityiwa uye wayigalela kakhulu iyamoshakala ukutya kwakho, sekuthi uba awuyigalelanga akubi nancasa ukutya. Loo nto ke ithetha ukuthi masibe ityiwa yehlabathi. uYesu apha kubafundi bakhe uthi abeyityiwa yehlabathi. uYesu apha rhamente yethu rhamente yasekhaya uthi xa kwifemeli okuyo okanye apha ecaweni okanye kumsebenzi okuwo kukho ingxabano, masibe ityiwa yehlabathi. Singongezeleli ingxabano ezo zenzekayo ezimpilweni zabantu. Masibe yityiwa yehlabathi that brings uxolo, uthando nemvuselelo ngoKristu Nkosi yethu.